La lame du destin. Le premier homme qui croisa son chemin n'eut même pas le temps de prier. Un sifflement fendit l'air. Un éclair d'acier. Puis, plus rien. Il s'écroula, un dernier hoquet s'échappant de sa gorge tranchée. Au centre du marché nocturne, sous les lumières tremblotantes des lampadaires, elle se tenait là, silhouette élancée, jambes légèrement écartées, la machette inclinée dans sa main comme une extension naturelle de son bras. Son nom, tout le monde le connaissait. Kara la faucheuse. Un murmure qui gelait le sang. Elle n'était pas née criminelle. Elle l'était devenue. Un soir de tempête, dans un village oublié, elle avait saisi une machette pour la première fois. Pas pour tuer. Pas encore. Mais pour survivre. Et depuis, chaque lame qui chantait son nom devenait une rumeur, une légende, une malédiction. Ce soir-là, au cœur de la ville, un homme osa parler. « Tu vas pas t'en tirer cette fois, Kara ?» Il tenta un pas en avant. Erreur. La machette tournoya. L'homme s'immobilisa, une entaille nette sur sa joue, le regard figé dans une terreur pure. Kara lui adressa un sourire en coin. Un sourire qui disait « Cours ». Il courut. Les badauds s'écartèrent sur son passage, fixant Kara avec un mélange de fascination et d'effroi. Elle soupira. « Vous êtes tous si bruyants ». Puis elle leva sa machette. Et ce fut le chaos. L'ultime face-à-face. La rumeur de l'incident du marché s'étendit comme une traînée de poudre. Kara la faucheuse était de retour. Les gangs, les mercenaires, les flics véreux tous savaient que son apparition annonçait du sang. Mais Kara, elle, marchait tranquillement à travers la ville, sa machette reposant paresseusement sur son épaule. Elle n'était pas venue chercher la guerre. Elle était venue régler une dette. Un certain Matteo, le vautour, un criminel notoire, lui devait quelque chose. Et Kara détestait qu'on lui doive quelque chose. Elle arriva devant un entrepôt délabré, caché derrière un mur de graffiti. 2 gardes l'attendaient à l'entrée. Ils la virent approcher. L'un d'eux blêmit. L'autre, un peu plus stupide, se redressa et grogna. Pas un pas de plus. Kara, Matteo veut pas de toi ici. Kara sourit. Un sourire dangereux. Alors tu vas faire quoi? Me demander gentiment de partir? L'homme hésita. Elle avança. Le premier garde recula immédiatement, lâchant son arme. Le second, moins malin, tenta de lever son fusil. Il n'en eut pas le temps. Une ombre, un mouvement. Le fusil vola en éclats, tranché net par la machette. Le garde n'eut que le temps de voir les yeux brillants de Kara avant de sentir un pied l'éjecter violemment en arrière. Il s'écrasa contre la porte de l'entrepôt, groggy. Kara poussa la porte d'un coup de pied. Le carnage final. Ce qui suivit ne fut qu'un ballet de violence. La machette dansait entre les corps, tranchant la chair, déviant les balles, frappant avec une précision inhumaine. Un homme hurla. Un autre s'effondra, une main plaquée contre sa gorge ouverte. Le sang aspergea le sol, les murs, les visages des derniers survivants. En moins d'une minute, il ne restait plus que Matteo. Le vautour tomba à genoux, tremblant. Kara s'approcha lentement, la machette dégoulinante de rouge. Elle se pencha vers lui, plantant son regard froid dans le sien. « Maintenant, tu vas me payer, Matteo, avec des intérêts. » Il hocha frénétiquement la tête, fouillant dans ses poches pour lui donner tout ce qu'il avait. Kara prit l'argent sans même le regarder. Puis, dans un mouvement aussi rapide qu'inattendu, elle fit glisser la lame de sa machette contre sa joue. Un simple trait rouge apparut sur la peau de Matteo. Un avertissement. Il resta figé, le souffle court. Puis, lentement, Kara rangea sa machette et recula. Elle le fixa un instant. Puis, elle lui offrit un sourire. Un sourire qui disait « Je reviendrai ». Puis elle disparut dans la nuit, laissant derrière elle un entrepôt rempli de cadavres et un homme qui n'oublierait jamais ce sourire. Ainsi prend la fin de notre histoire et n'oubliez pas de vous abonner au Récit oublié pour plus de vidéos et plus d'histoires motivantes, dramatiques, romantiques comme ça.